Катаран каҫ килсен Каҫхи кунӑн мӗлки уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарна пуҫласан, ӗмӗлхи ӗмӗрсен ӗмӗлки кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Ӗмӗрхи ӗмӗрсен ӗмӗлки хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Ман ҫӗршывӑм хӗрлӗ юнлӑ хӗрес ҫумӗнче ҫакӑнса ҫыхӑнса тӑраять. Кӑмрӑкланнӑ, асаплӑ чӑваш чӗринчен юн тумлать, юн тумлать хӗрлӗ юн. Чӑваш пуҫӗ ҫинче хуп-хура сивӗ кун шӑхӑрса ахӑрать пур енчен. Ҫӗр иртсен, ирхи кун хӗвелтухӑҫӗнчен тӗнчене уяртса, сывлӑма шӑрҫа пек шӑратса кӗмӗл саслӑн килсен, ман юратнӑ ҫӗршыв вилӗмрен чӗрӗлни, вӑл асаплӑ хӗрес ҫумӗнчен ҫӑлӑнни пур енчен те савать куҫӑма.